استغفر الله من شر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة بنية القبول تمام كل سلو ومأمول وصلاح الشان ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة ولا حضرة الرسل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى الأزواج وذريته والأصحاب الكرام حسن المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسن الفقيه مقدم محمد بن علي بعلم مسلم وفرين ثم قطب العلم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي ثم كتب الأحوال أبي يزيد البسام ثم كم شهد عبد القادر الجيلاني ثم شهد محمد بن عبد الكريم سمان المداني ثم شهد محمد رشاد بن عبد الله البنجري ثم صهيب بن عبد السلام شيخ محمد كشف أنوار بن حجي إسماعيل وسليم وفرين ثم لرجم مشايخنا ومعلمينا سوسن لرشاخنا شيخ عبد الشكور ابن بدر وسليم وفرين ثم لرشاخنا سيدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني سقمبول وسليم وفرين ثم لرشاخنا سيدنا الشيخ أحمد أحمد شعراني طيب مسلم مفروم بسم الله الرحمن الرحيم الفهم زمزم مسلم مفروحين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلن درجتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم يحمينا بحماية بالدين والدنيا والآخرة وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم وأن الله يمن علينا بالشفاء والعافية الغنيمة لنا والدينا سوسن جمع شيخنا في محد العالي جمع شيخنا في محد دار السلام تفريز قلوبهم وشفاء مرضهم وقضاء حوائج من خير الدنيا والآخرة بتذكر العاصر على هذه النية وبكل نية سلفنا الصالح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم خير برية شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير هدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Alhamdulillah wa syukrulillah. Di pagi hari ini kita kembali meneruskan kajian kita lah, membaca kitab Fathur Rahman syarah Risalah Tauhid Wali Arsalan. Dan alhamdulillah kali ini kita memasuki pembahasan tentang awal perjalanan orang yang salikin lah. Jadi kita kali ini membahas tentang awal makom lah dari perjalanan. Kita sudah membahas malam tentang hasilnya lah. Jadi yang kita bahas di awal salam hasil orang yang dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan wusul ilallah atau merasa baina yadaillah, selalu bersama Allah. Seperti biasa yang kita hormati para habaib, para syarifah, para sayyid, para sayyidah, para ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, terutama di lingkungan kita desa Ranggang Luar inilah, dan dimanapun hadirin wal hadirat yang bisa mendengarkan pengeras suara ini. Baiklah, kita memulai pembahasan kita. Yang kita bahas hari ini adalah faqala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Awwalul maqamat as-sabru ala muradihi wa awsatuha ar-ridha bi muradihi wa akhiruha an taquna bi muradih. Nah, ini yang kita bahas kali ini. Apa maksudnya? Awwalul maqamati as-sabru. Jadi awal maqam, peringkat pertama bagi orang nang salik lah, bagi orang nang muridin, bagi orang yang hendak takarrub kepada Allah, mendekat kepada Allah, maqam pertamanya adalah sabar. Sabar.
Maksud sabar ini apa? As-sabru ay ar-ruju' ilaihi ta'ala wa habsun nafsi. Yang dimaksud sabar itu adalah ruju', kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, wa habsin nafsi, dan menahani nafsunya. Di mana kita tahulah nafsu itu menurut Imam Al-Ghazali itu nafsu itu terbagi kepada 7. Nah, kalau menurut Habib Abdullah Al-Haddad, nafsu itu dibagi menjadi 3 lah. Kita ambil nang ringkas dulu, nang ringan. Nafsu nang pertama itu dingarani dengan nafsul ammarah. Napa nafsul ammarah? Nafsul ammarah itu apabila diri kita, roh kita itu kapinginnya hendak maksiat aja. Sedikit-dikit hendak menggawi maksiat. Sedikit-dikit hendak menggawi maksiat. Nah, ini berarti nafsu kita masih lagi ngarannya nafsunya ammarah. Karena Allah memadahkan nafsu ammarah itu la ammaratun bisu. Nafsu ammarah itu selalu mengajak orang untuk menggawi kemaksiatan. Nah, bilang ini nih, walaupun nang dipelajarinya ilmu-ilmu nang tinggi-tinggi, tapi gawiannya nak menggawi dosa taros. Nah, ini peringkat pertama masih dalam nafsu. Ada lagi nafsu itu ngarannya nafsul lawamah. Ini menurut Habib Abdullah Al-Haddad. Nafsul lawamah ini sudah mulai membaik. Rohaninya ini sudah mulai kawa menggawi ketaatan. Perintah-perintah Allah mulai berhasil digawinya. Tapi ada karena masanya kena tagawi dosa pulang. Nah, ini dingarani dengan nafsu lawamah. Ada lagi karena nafsu mutmainnah. Nah, ini orang sudah istiqomah kena. Menggawi taat istiqomah. Menggawi ibadat istiqomah. Mulazamah ini sudah, menuntut ilmu ini hadir terus di majelis ilmu. Ini nafsunya mutmainnah. Walaupun kalau kita melihat daripada sistem yang diteliti oleh Imam Al-Ghazali bahwa nafsu mutmainnah ini pun masih bisa lagi terjerumus inya kepada kesalahan. Kesalahannya di pintangan apa lagi? Kena di pintangan batin. Karena orang yang sudah istiqomah beramal, istiqomah sudah beribadah, lazim sudah terus menerus inya menuntut ilmu, ini terkadang Allah bari'i kena hadiahnya. Napa hadiahnya? Ya, nang semalam kita bahas. Napa hadiahnya? Terkadang dibari'i hal-hal nang orang lain kada dibari. Terkadang dibari'i model kayak keajaiban. Kayak orang biasa menyambatnya al-karamah. Model kayak bakaramat. Padahal belum lagi nih level karamah, belum. Lalu gara-gara ngitungnya timbulnya himung lawan dirinya, bangga. Berarti aku ini termasuk orang yang dekat kepada Allah. Nah, di situ kan jebakannya. Makanya setidaknya dulu perjalanan awal orang hendak
menuju Allah secara majazi lah. Ini adalah sabar tadi. Karena ada aja penjelasan sabarnya. As-sabru ala nafa ala muradihi, maksudnya muradi ta'ala. Sabar menggawi nang dikehendaki Allah. Yuqalu, ada lagi ulama memberi keterangan yang dimaksud sabar itu as-sabru hamlun nafsi ala masyaqqit taklifi talaban lil jazai 'alaiha. Ada lagi ulama mengartikan sabarnya makom sabar nang di dalam rohani kita tuh ada kesabaran tuh adalah sabar menahan menyandang menahan nafsunya daripada menggawi nang beratnya beban hukum. Tujuannya tujuannya hendak mengharapkan dapat pahala atau upah daripada Allah dengan ibadatnya tadi. Ini makam pertama. Makanya Imam Al-Qushairi di dalam kitab Sidin Risalah Qushairiyah, sabar itu dibagi sidin jadi 3. Kita ambil sebahagiannya. Di antaranya sabar ini sabar dalam ibadah. Ibadat itu kita perlu sabar. Kenapa? Orang nang kada sabar dalam ibadat, nah di sininya kena apa? Di sini kena hidupnya tersiksa. Hendak mahancap, hendak bulih banyak, hendak lakas kabul, hendak ini, hendak ini. Nah, apalagi sabar menahan diri daripada maksiat. Supaya kada tagawi maksiat, ya harus sabar juga. Ada kawamun kada sabar menahan nang seorang katuju ini. Nafsu itu kan katuju nang nyaman-nyaman. Walaupun itu dilarang. Orang katuju mabuk disuruh ampih, ya Allah, tersiksanya luar biasa. Orang katuju tulak kababinian disuruh ampih, ya Allah, beratnya luar biasa. Orang hobinya lawan harta, belajar supaya pemurah, supaya jangan apik, ya Allah, perlu sabar nang luar biasa. Hanya diantaranya lagi adalah sabar menyandang bala. Makanya ada di dalam sebuah hadis lah bahwa nangaran sabar itu adalah as-sabru inda sadamatil ula. Sabar itu ketika pertama dapat kejadian, pukulan pertamanya, lalu ini sabar. Nah, ini berarti bujur sabar. Kenapa? Karena sabar ini dapat hadiah yang besar benar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujar Allah Subhanahu wa taala napa? Innama yuwaffas sabirina ajruhum bighairi hisab. Orang nang kawa melakukan sabar itu upahannya dari Allah Subhanahu wa taala bighairi hisab. Kalau dari sisi Allah secara majazi nih, sabar itu pangkatnya tuh ma'iyatullah.
ada kebersamaannya bersama Allah. Napa ujar Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Orang-orang nang sabar itu napa? Innallaha ma'as sabirin. Pakai inna aja pulang. Inna tufidu ta'kid. Sesungguhnya orang-orang yang sabar, orang tadi bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bahasa kitanya tuh Allah tuh hendak menyayanginya dengan Allah beri cobaan. Ya ketika inya mendapatkan cobaan, lalu inya apa? Lalu inya kawa sabar, lalu inya kawa apa? Kawa introspeksi diri, kawa memperbaiki diri, kawa mencari solusi pula. Gara-gara sabar. Tapi kan ada aja penjelasannya. Nah jadi menggawi ibadah, menggawi nang dikehendaki Allah, ini murad ini maksudnya menggawi nang dipilih oleh Allah, nang dikehendaki oleh Allah. Makanya perlu sabar. Tapi di sini makom nang pertama ini masih lagi ada harap di situ upah dari Allah. Uyuhnya menyandang beban ba'amal, uyuhnya menyandang beban menahan diri daripada maksiat, tapi masih ada talaban lil jaza, mengharap dapat upah. Jaka ibarat orang ba'amalan telah, artinya bila ma'amalakan sembahyang malam karena hidupnya dimudahkan Allah misalnya, ma'amalakan waqi'ah supaya lam yuhmilhul faqah, supaya kada ditimpa kemiskinan. Ini masih tolaban lil jaza lagi. Tapi baikkah itu? Baik karena ini mintanya sudah lawan Allah, bukan kepada yang lain. Makanya makom yang pertama ini sabar. Sabar menggawi nang dikehendaki Allah. Arti nang dikehendaki Allah berarti apa tak? Berarti inya basarah diri lawan Allah ketika inya menggawi nang disuruh Allah dan meninggalkan nang dilarang Allah. Karena itu nang dikehendaki Allah. Nah makanya sabar itu termasuk juga napa ridhoinya dengan nang dikehendaki Allah. Nah kayak itu telah. Karena naik pangkatnya telah. Kemudian kita tarasakan lagi. Wa awsatuha ar-ridha, dan makom pertengahan itu adalah ridha di sini. Yang kita terajin telah bila membaca Ratibul Haddad, Ratibul Attas, pasti ada bacaan apa? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Ini jadi muntong masih. Jadi bacaan supaya karena bacaan kita ini meresap ke dalam hati, ke dalam sanubari kita, sehingga setiap yang kita lakukan karena ridho bujuran. Setiap takdir yang terjadi ridho bujuran karena hati kita. Kada keluh kesah. Kada merasa terbebani dengan adanya perintah Allah. Kada merasa tertekan dengan ada larangan Allah. Maka itu tak karena tak. Jadi nang kedua ini ridho. Nah, apa maksud ridho? Wa huwa tuma'ninatu bi muradihi. Yang ngaran ridho itu adalah
orang tadi sudah merasakan ketentraman, kedamaian bimuradihi dengan yang dikehendaki Allah. Maksud muradih itu muradihi ta'ala, ay min haitsu iradatihi au in talaba ridha bihi. Jadi bahasa kitanya maqam ridha ini tenangnya atau tentramnya seseorang ketika kejadian apapun yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, karena inya menyadari itu nang dikehendaki Allah. Ada tenang bagus banget kitab telah nang ditulis oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari tentang apa? Tentang takdir, tentang iradat, tentang apa kehendak Allah. Tuh bagus banget telah. Nah, apa tadi? Inya meyakini bahwa nang terjadi lawan inya itu nang dikehendaki Allah. Jika inya hendak ridha dengan inya tadi. Nah, kita lihat di bawah lah. Syekh Zakaria Al-Ansari ada juga sidin mensyarahkan risalah Qusairiyah. Sidin ada membahas tentang ini. Nah, pajar sidin wa'lam jasidin annal wajiba 'alal 'abdi alla yarda bi ba'dil qadiyati la bi kulliha id laisa kullama huwa bi qada'ihi yajuzu lil 'abdi aw yajibu 'alaihi ridha bihi kal ma'asi wa pumunil mihanil muslimin. Jadi ujar sidin, ketahuilah ujar Syekh Zakaria Al-Ansari nang mensyarahkan kitab ini nih. Jasidin wajib bagi seorang hamba itu ridha dengan sebahagian yang ditentukan Allah, sebagian yang ditakdirkan Allah. La bikulliha, kada boleh keseluruhannya sidin. Kenapa garang? Laisa, karena jasidin laisa kullama huwa biqadaihi, karena kada setiap nang terjadi itu nang sesuai dengan qadanya Allah. Padahal nih kita meyakini nih qada dan qadar itu ditentukan Allah. Tapi kita kada boleh ridho berataan. Noh, kayak apa tadi? Nah, karena alasannya ini. Qala ta'ala, ujar Allah ta'ala, wala yarda li ibadihi al-kufra. Allah subhanahu wa ta'ala tidak ridha dengan hambanya yang kafir. Nah, makanya bila kita ridha berataan dengan apa yang sudah ditentukan Allah, artinya secara kuliah, secara keseluruhan, maka otomatis maksiat kena ridho juga jadinya. Orang kafir, murtad, ridho juga kena. Orang kada beribadat, ridho juga kena. Nah, ini salah. Makanya jarsidin, kada boleh, wajib kita itu meyakini kada semuaan yang terjadi itu sesuai dengan yang dikehendaki Allah. Kita tahu, kita yakin bahwa semuaan adalah af'alnya Allah, tapi kada semuaan itu nang diketujui oleh Allah. Nah, kita bahasa kitanya. Nah, itu kita terasakan. Fala yajuzu lil 'abdi, maka kada boleh bagi seorang hamba ridha inya bisairil ma'asi, dengan keseluruhan maksiat itu kada boleh kita ridha. Bahkan menurut Habib Abdullah Al-Haddad di dalam kitab Sidin An-Nasaih Ad-Diniyah, kalau kita tuh mengetahui orang tuh melakukan maksiat walaupun di ujung dunia, wah ini kawa bujur, mbah kita talihati berita lewat HP aja ini kan, tapi tuh tonton lagi TV kan, tapi payu lagi, kecuali TV internet juga.
Tahu ada orang melakukan kezaliman di satu negara, ini ada pembunuhan massal, ada perbuatan ini, ada perbuatan ini. Sama kayak kejadian wayah ini nang semalam, untungnya kada jadi. Itu hendak pertemuan besar-besaran bubuhan kaum gay, kaum lesbian, kaum transgender, nang merasa tubuhnya terjebak di tubuh nang salah. Lalakian tapi jiwanya rasanya babinian. Nah, bila kita ridho, sedangkan banyak hadis Nabi menjelaskan, banyak ayat Quran menjelaskan tentang kaum Lut, kaum Sodom, nang dibinasakan oleh Allah, dihancurkan negaranya, habis semuaan kaumnya. Itu gara-gara apa? Gara-gara senang himung aja orang melakukan apa? Perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita tahu beritanya, tapi di dalam hati kada ada tergerak, kada ketuju bahwa itu dilarang Allah, bahwa itu adalah perbuatan maksiat. Bahkan himong bakawanan lawannya, apangnya banyak berduit, inya ketuju memberi seorang, jadi himong. Nah, jadi kada semuaan nang napa nang terjadi itu nang diridhoi Allah, walaupun pandangan hakikat kita tetap semuaan itu adalah af'alnya Allah. Nah, wa in kanat muradatan lillah, sekalipun itu nang dikehendaki Allah juga gitu. Nah, binaan alal masyhur min annal amra ghairal irada, karena setiap perkara itu kada bisa kehendaknya, karena semua yang terjadi di alam semesta ini nang dikehendaki Allah. Makanya napa ujar Allah Subhanahu wa taala, fa'alun lima yurid. Allah itu melakukan apa aja yang dikehendakinya. Nah, idza aradallahu bihi ayyaqula lahu kun fayakun. Bila Allah menghendaki, maka jadi itu. Kun aja dah, jadi dah. Nah, ini kita bakayakinan kayak itu tah. Tapi kada boleh kita bakayakinan semuaan yang terjadi itu nang diridhoi Allah. Karena sisanya bisa orang maksiat itu kita perlu ridho juga, karena ini kehendak Allah juga. Nah, ini luput jadi sabuko jadinya. Jadi ilmu sabuko kita. Wa anna Allah ya'muru bima la yuridu wuquhu minal 'abdi. Dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan melakukan yang tidak dikehendakinya terjadinya daripada hamba. Allah juga. Tapi wayanha nafa amma yuridu wuquhu minhu. Dan Allah melarang pada perbuatan yang dikehendaki terjadinya daripada kejadian tadi. Jadi kalau kita lihat di situ, maka Allah tuh menciptakan semuaan. Nah, tapi ada yang dipilih Allah, nih ini menggawi taat, nah ini hadiahnya, nih ini menggawi maksiat, ini dilarang, nah ini ancamannya. Kada boleh kita ridho berataan dengan, akhirnya kita ridho dengan maksiat kena jadinya. Fa idza qadarallahu alaihi bi maksiatin fala yajuzu lahu ridha biha. Apabila ternyata qadarullah, Allah menentukan nih kita nih tagawi maksiat, maka kada boleh, wala yajuzu, tidak boleh kita ridha dengan maksiat tadi. Bal yabqi, bahkan kita disuruh menangis, menyesalinya, wa yata'allam, dan merasa apa?
merasa sakit kita dengan tegawi dosa tadi. Wa yas'alu salamah, dan meminta keselamatan minha, daripada menggawi maksiat tadi. Nah kayak ini nang salamat. Karena bahayanya orang nang ridho dengan kehendak Allah semuaan ini, lalu inya apa? Lalu pandangannya keseluruhannya, maka risikonya inya kada menyesal karena ketika tegawi maksiat. Kada menyesal karena inya ketika tegawi maksiat. Ini sudah kehendak Allah juga. Wih. Tapi Allah yang melarang. Tapi Allah madakan dengan ancaman-ancamannya. Nah, makanya itu tadi. Wa man qala, bila ada orang berucap nih, innar ridhal iradah itu hamlul ibad fil ayati 'alal mu'minin kama hamalu 'alal khallas fi wuqu'i inna ibadi laysa laka 'alaihim sultan. Nah, jadi Sidin, kalau napa ridho dengan kehendak nang disandang seorang hamba kepada napa dengan tanda-tanda atau ayat nang kepada orang nang beriman, seperti napa hamalu alal khallas, nang mereka tuh napa mengisahkan tentang orang-orang nang ikhlas, nang bahwa Allah subhanahu wa, bahwa hamba Allah tuh kada bisi sultan, kada bisi nang maarahakan, kada bisi pemimpin. Jadi berarti ketika napa, ketikanya beramal, ketikanya ibadah, itu semuaan Allah nang menghendaki, bujur itu. Tapi bila maksiat itu menggawinya Allah, mengerjakannya Allah dalam pandangan batin kita. Tapi Allah kada ketuju, Allah kada ridho dengan itu. Maka kita disuruh menyesali bila kita melakukan maksiat. Nah nih, orang-orang yang berpandangan menyebelah, itu inya ridho aja berataan, full ridho. Akhirnya apa nang terjadi? Nang terjadi inya jadi Jabariyah. Kayak kelayangan pagat. Samuan Allah. Lalu maksiat, ya Allah juga. Taat, ya Allah juga. Nah ini rusak akidahnya jadinya. Kada ada lagi karena di situ syariat. Toh kalau orang nang selamat, ketika inya tegawi dosa, maka inya menyesali dengan dosanya tadi. Merasa bersalah inya dengan dosa itu tadi, sehingga dengan itu inya lalu mau bertaubat, mau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu tak jalannya tak. Nah, kata-kata ar-ridha irad min haitsu iradatihi au in talaba ar-ridha bihi tadi, fala yunafihi hurmatur ridha bil kufri wa nahwi. Maka ini kada menafikan tentang keharamannya ridho atau senang dengan perbuatan kafir. Kada senang kita dengan perbuatan maksiat. Bujur aja ridho dengan semua nang napa nang dikehendaki Allah. Tapi ini kada menafikan, jasidin kada menghilangakan daripada bahwa kita itu kada boleh suka, tetap haram, tetap dilarang ketika napa kita mengatujui perbuatan kufar dan seumpamanya, ya maksiat lagi misalnya. Wa akhiruha, dan makom nang akhir jasidin antakuna anta, maksudnya antakuna jadilah engkau itu bimuradi, sesuai dengan nang dikehendaki Allah Ta'ala. Maksud bimuradi itu bimuradi ta'ala, nang dikehendaki Allah Ta'ala. Fatakunu arifan, maka jadilah inya arif ngarannya. Maka ada laginya merasa dirinya ada. Ba'amalnya, ibadatnya, semuaan itu inya dikehendaki Allah sudah ibadah.
Fal abdu sabiru fi maqamil ibadah, kalau hamba nang sabar itu inya menempati makom ibadah. Jadi bila orang beribadah, bila orang beramal, masih lagi mengharapkan upahan, masih lagi merasa berat bana beribadah ini dipaksakan benar aja. Nah, ini makomnya makom ibadah. Di sabar ini makomnya ibadah, menempati ibadah. Sedangkan waridho fi maqamil ubudiyah. Nah, kalau inya orang tu ridho, sudah ini makomnya maqam ubudiyah. Karena kita baca nang ulun nakalkan dari kitab Syarah Risalah Qusairiyah yang ditulis oleh pengarang juga. Nah, kalau ridho sudah dengan nang dikehendaki Allah, artinya nya beramal nih sudah kada rasa berat lagi karena ini nang mahimungi Tuhannya, Bang. Mahimungi Allah aja kita lagi nah. Gak uyannya ini kada ada cara supaya selain daripada mahimungi apa? Mahimungi Allah nih. Nah, kayak ini. Jaka ibarat kita telah kayak sahain dulu ilustrasi lah. Kayak orang kawin dipaksa. Orang bahari nih kawin dipaksa. Sampai jaguring aja didanganin apa? Didangani kuitan gitu nah. Sakingnya kada hakunnya lawan lakinya nih. Tapi nang lakinya sabar. Sampai batatapas saja nih. Nang manapasakan min tuha. Man. Kada nang bini bang manapasakan. Karena nang bini ini kada mau bang lagi. Tapi nang laki ini terus sabar tahunan, ada nang sampai 2 tahun. Bang bahari nih kisahnya. Kada meherani lawan laki. Sakalinya napa nang laki ini terus berjuang menampakkan kecintaannya kepada napa kepada nang bininya tadi, padahal bininya nih napa kada hakun noninya asalnya. Sakalinya samuaan nang digawi nang laki ini nang diusahakan nang supaya nang bini ini himung. Lalu mulai nang bini ini akhirnya merasakan nih sentuhan kasih sayangnya. Lalu mulai terasai. Akhirnya apa? Akhirnya kada ada lagi nang asalnya tadi terpaksa menyurungi. Sakalinya malah napa? Malah menawari. Kayak apa? Kenapa garang? Oh, karena sudah kada ada laginya merasakan bebannya karena tahu nih nang napa? Nang orang ini nang jadi lakinya ini sayang bener lawaninya, perhatian bener lawaninya, kada diherani itu tetap aja napa? Tetap aja menyayangi nih. Apalagi mun inya napa? Amun inya baik berdahulu sudah, perhatian berdahulu sudah. Wah, kada bisa kisah lagi ya. Curahan kasih sayang tambah terus. Nah, limbah tahu lalu malah inya jadinya mencari cara supaya dihimungi terus oleh nang laki tadi. Napa nang dikatujui laki, wah diulahakannya. Napa nang dikehendaki laki, wah digawinya. Kenapa? Karena tujuannya sudah beda. Asalnya asal dibari duit aja, asal kau beulanja aja. Hanyar pena sayang. Tapi limbah napa? Ada daerahnya pulang misalnya. Sakalinya inya tahu bahwa nang laki ini dasar bujur perhatian terus-terusan lawannya kada pedulinya kayak apa aja. Iya nang akhirnya inya napa? Malah luluh inya. Jadi sayang benar. Lalu mencari cara terus kayak apa supaya nang laki ini sayang terus. Nah, modelnya kayak itu. Nah, kalau kita lawan Allah, Allah itu kada pernah sama sekali kada ketujuan kita. Mulai Allah menciptakan kita toh, Allah sudah sayang berdahulu sudah lawan kita. Kasih sayangnya Allah kada terbatas lawan kita. Kitanya aja lagi nang napa? Nang kada tahu diri.
Kitanya aja lagi nang kada pinandu lawan diri kita sehingga kita napa? Sehingga kita kada merasakan bahwa sebenarnya kita tuh disayangi benar oleh Allah. Lalu kada hendak mencari cara nang kayak apa nang dihimungi Allah itu adalah berbuat taat, adalah meninggalkan nang dilarangnya. Itu tah muradnya tadi. Nah, sedangkan orang nang makomnya nang akhir ini di atas daripada ridha adalah napa samuaan nang digawinya tadi bukan karena lagi menyenangkan Allah, tapi nya kada menyadari lagi nang digawinya ini sebenarnya ngitulah nang dihimungi Allah. Kadanya kada merasakan lagi beban ibadat, kada merasakan lagi lapahnya beramal, kada tapi guring kada merasa lagi. Ya jaka ibarat pondokan telah lagi napa lagi hanyar tah mengaji makna kada banyak lagi hafal baris lucut jadi membaca sehalamannya setengah mati berjam-jam mutolaah ada tuntung aja sehalaman lapah nih masih nih kepala pusing buka kamus bolak-balik buka kitab nahu buka kitab sorok akhirnya limbah sudah jadinya kada lagi tapi pikirin itu langsung membaca biasa aja kayak membaca bahasa Indonesia aja bila bacanya faham lalu kada merasa lagi akhirnya napa iya nang kada ketahanan tah kitab napa aja jadinya himongnya membacanya modelnya kayak itu tah itu juga orang beramal orang nang dekat kepada Allah inya kada merasa lagi beramal tuh beban kayak orang hanya belajar bersepeda itu serius benar meninjaknya aja wanu tahir-hereng menimbangnya ya Allah barat benar rasanya sudah bisa kadang merasa lagi itu meninjak itu biasa kadang wani balapas kadang wani bejamping kadang merasa apa-apa lagi karena sepeda sudah jadi satu lawan dirinya sudah sehingga kadang merasa bahwa nang meninjak tuh inyak gitu seolah menyatu sudah lawan lawan sepedanya miring kiri miring kanan jumping ada merasa lagi nah modelnya kayak itu tuh orang nang makom nang dikehendaki Allah atau ubudah jadi kada ibadah ubudah kena ubudah tuh nang semuaan nang muradnya Allah aja lagi nang tagawinya gitu. Nah, jadi makam ridha itu maqamul ubudiyah wakila minhuma dan kada duanya tadi ibadah dan ubudiyah atau sabar dan ridha itu yara lahu judan wa amalan lagi masih orang nang sabar menggawi amal berartinya merasakan bebannya uyuhnya beramal orang nang ridha dengan kehendak Allah inya masih terpandang diri juga apa nang dipandangnya pada dirinya yaitu merasa himung inya menggawi nang disuruh Allah merasa himung inya kawa meninggalkan nang dilarang Allah nah yara maka inya masih melihat lahu bagi dirinya itu wujud dan wa amalan inya bisa wujud dan bisa amal lagi makanya ini masih bisa kena berbahaya bahayanya karena rasa beramalnya banyak lalu kena kabul taros nang inya doakan lalu himong di situnya karena jebakannya gitu. Jebakan iblisnya apa orang kada kayak ikam ini sudah bisi pangkat nang kayak ini nah kayak apa lagi nih jangan-jangan ikam nih wali sudah setengahnya gegilan kan tahu bang fal abdu idza sabara radiya seorang hamba itu jasidin bila inya terus dalam kesabarannya ridho tuh kena inya senang tuh inya kena dengan ridho, dengan kesabarannya tadi rumusnya nih wa idza radiya kana bimuradillahi ta'ala bila inya terus menerus ridho maka jadilah inya
dengan kehendak Allah. Arti dengan kehendak Allah apa? Kadada lagi karena inya merasakan amal dan ibadatnya tuh inya nang kau menggawi. Karena ini nang dikehendaki Allah. Karena nang dikehendaki Allah, makanya kadang merasakan lagi. Nah nih, ini makom orang. Tinggal kita ini rajin kita beramal itu, apakah rasa berat lagi kita beramal? Atau kau sudah himung kita dengan beramal? Atau kau sudah kada merasa lagi beramal-amalnya sudah setel, amalnya kada ada lagi balang kambingan, dan kada ada lagi merasa seorang nang kau beramal. Nah ini berarti murad, berarti apa? Berarti jadi murad sudah nang dikehendaki Allah sudah. Ridha, sabar, ridha, murad. Gara-gara inya sudah menjadi murad tadi, fayabna an fi'lihi wa qawlihi wa quwwatihi bimusyahadati min hadratir rabbaniyah gitu. Gara-gara inya sudah makamnya murad tadi, maka yafna an fi'lihi, pana inya daripada perbuatannya. Inya kada terpandang lagi inya menggawi. Wa haulihi, itu haulihi lah kada qaulihi, wa haulihi itu salah ketik telan. Wa haulihi, dan kada merasa lagi bisi daya. Wa quwwatihi, dan kada lagi inya merasa bisi kekuatan. Kenapa? Bimusyahadati man, karena inya musyahadah dengan orang nang bimusyahadatin minal hadratir rabbaniyah, karena minasyahadatir rabbaniyah, karena inya napa sudah pandangannya hadrat rabbaniyah, nang tapandang itu samuaan Tuhan sudah melakukannya. Nah kayak itu. Jaka ibarat kayak ini lah, lebih disederhanakan. Jaka ibarat orang menonton wayang kulit, wayang orang. Inya kada lagi terpaku kepada apa? Kepada sinta nang bungas, rama nang harat, rahwana nang jahat, kada terpandang lagi ini. Inya terpandang sudah semua yang terjadi lakon yang ada di perwayangan itu adalah nang dilakukan dalang. Lalu pandangannya itu langsung ke dalang aja, dalang nih pang nang hebat benar, dalang nih pang nang luar biasa. Orang nang masih terpandang lawan, nang ini jaga, nang ini baik, nang ini arat, nang ini orangnya bakalah taros, nang ini orangnya zalim, nang ini nih kamu plaser. Tak pandang zahir, tak pandang fisik, tak pandang dunia. Akhirnya tujuan nang sesungguhnya adalah nang menciptakan ini semuaan, itu tamandaknya di situ tadi. Tamandak di upah, tamandak di pahala, tamandak di kelebihan yang diberikan Allah. Nah ini nih penyebab nyata. Nah jadi orang yang sudah murad, inya kada tapandang lagi inya nang manggawi, nang tapandang inya samuaan ini nang digawiakan oleh Allah. Nah kayak itu aja ta, nang digawiakan oleh Allah, atau af'alnya Allah, asmanya Allah, sifatnya Allah. Nah, bila kayak ini tuh, iya tuh kita sudah sampai ke titik ridho aja tah. Masih lagi terkadang kita bahanu ada lah. Bahanu ada himo dapat nikmat diberi Allah nang macam-macam, nang terkadang itu di luar napa kehendak kita.
Contoh misalnya napa, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Orang yang takwa kepada Allah, maka Allah memberinya tuh makhrajan, jalan keluar. Setiap napa aja timbul terus kemudahan baginya. Lalu timbul pakai jangan-jangan. Jangan-jangan aku nih termasuk orang nang khos juga sudah nih. Nah, ya udah. Jadi pertaminam kita. Mulai dari awal pulang. Sedangkan orang tadi nang kada terpandang lagi lawan amal ibadatnya, daya upayanya kada ada lagi terpandang. Inya terus melakukannya tapi kada merasa lagi inya menggawi. Yang kayak ulun malam mencontohkan laki telah saking sayangnya lawan anak bini nih, begawi siang malam panas, terik matahari, bahu hangit, awak hirang, mbah itu batis napa betagar, awak bekunat macam-macam, ada nang sampai luyuh, sampai ini kada terpandang lagi lawan deritang itu, kada ada lagi nya sudah napa, sudah nang di dalam pikirannya tuh anak bininya tuh bang, lawan keadaan nya kada peduli lagi. Nah ini ngarannya murad sudah orang. Kalau lagi merasa uyuh begawi, ya kalau jar kebanyakan ngaran bis tanggungan hidup nih kan, anak bini, anak keperluan ini, bini keperluan ini, jadi terpaksa saya harus begawi, jam kada begawi kayak apa bang lagi. Nah ini masih ngarannya apa, ibadah masih, makamnya makam sobar masih. Tapi orang yang sudah menggawi itu sudah terpandang anak bini tadi karena sayangnya tadinya begawi itu jadi enjoy, menikmatinya lawan gawiannya tadi, modelnya kayak itu. Ibadat kayak itu juga. Karenanya terpandang Allahnya sudah, bukan lagi terpandang nang digawinya. Li'anna man fani'an dzalika baqiya billah. Karena orang nang sudah fana daripada merasa bisi perbuatan, merasa bisi daya upaya, baqiya billah, maka inya naik kepada maqam kena baqabillah. Arti baqabillah itu nya kena kita bahas aja lah pas ketika bahasannya. Nya kena maqam nang ketika orang diberi Allah fanafillah, nah di situ kena nang keajaiban khawariqul adah itu diberikan Allah. Tapi orang yang sudah baqabillah itu buliknya kembali jadi manusia biasa. Kalau dalam istilah bahasa sufiah, kena orang nang maqam fana ini ngarannya dalam keadaan tarakki, ngarannya naik terus. Orang nang baqabillah kena makomnya tanazul, bulik kembali kepada kemanusiaannya, tapi nya kada terpandang lagi lawan dirinya nang melakukan amal ibadah kebaikan dan sebagainya, tapi nya semuaan atas tulung dari Allah. Nah kayak itu tak kena tak. Dan ya bang kita diberi Tuhan nih lah. Mau ya Allah, kada gampang-gampang lah. Kalau kita bahas di awal semalam tuh ujar Syekh Zakaria Al-Ansari Jasidin, walaupun rasa jazbah, rasa keganangan lawan Allah itu napa kalbarqil khatib ja, tapi itu mempengaruhi kena lawan hidup kita, apalagi nang kawas sehari, setengah hari full keingatan apa diberi Allah, ingat lawan Allah aja nih, napa aja nang digawi kada lagi tak ingat nang seorang gawi nih. Jaka bahasa kita orang nang karindangan tuh napa aja nang digawinya tuh fokusnya tuh tetap nang diganangnya, nang senyumannya tuh pang sudah tahan seminggu, modelnya kayak itu. Ya Allah. Nah bila sudah fana inya kada terpandang lagi, maka napa, maka timbullah inya baqiya billah. Baqiya billah.
Fakana sam'uhu wa basaruhu wa ghairuha mimma fil khabar kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Nang semalam sudah kita bahas nang matanya Allah nang menjaga, telinganya Allah yang menjaga, tubuhnya, tangannya, kakinya tuh Allah yang menjaga, karena inya kadada lagi merasa inya yang bisa melakukan, sehingga Allah pasti bila orang sesuai lawan nang dikehendaki Allah, maka inya kada kawa lagi menggawi maksiat. Nang timbul kawa tagawinya hanya taat aja lagi. Nah ini orang bakal bilang. Mudahan ya kita diberi Allah. Sampungan nang kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi semalam. Nang kuntu basarahu alladhi yubsiru bihi semalam. Ada kita kan bahas hadis riwayat Imam Bukhari semalam lah. Imam Muslim semalam lah tentang orang nang bila inya, ada skutsi itulah, bila inya nih cinta dengan Allah, maka inya menggawi nang wajib-wajib dulu. Tapi bila inya nih manggawin bila inya nih sudah dicintai Allah, maka inya ditulungi Allah kawa menggawi nang sunnah. Bila inya sudah menggawi nang sunnah, maka inya sudah terpelihara kena dirinya, matanya, telinganya, hatinya, ruhnya itu terpelihara sesuai lawan nang dikehendaki Allah aja lagi inya. Makanya ada Imam Ghazali di dalam muqaddimah kitab Kimia Usada. Orang nang qulubul arifin, qulubul asfiya, ini perhiasannya Allah di dunia. Perhiasannya Allah di langit adalah para malaikat. Karena malaikat ini kada pernah sama sekali membantah, kada pernah sama sekali menggawi nang kada diketujui Allah. Karena ini murad. Dan qulubul asfiya wal auliya wal arifin, dan hatinya orang-orang nang manusia pilihan, nabi-nabi, wali-wali Allah, orang-orang nang ma'rifah kepada Allah pun kayak itu. Sehingga nang digawinya kada ada lagi nang kada menyenangkan Allah. Dan inya kada merasa itu melakukan itu. Nah itu. Allah. Insya Allah lah. Bila kita, setidaknya dulu kita tahu barang. Setidaknya kita tahu barang dulu. Tahu kelas sorong nih. Kelas berapa hanyar? Apakah kita nih hanyar di makam ridho, sabar? Ataukah kita nih di makam ridho? Ataukah kita makam kita sudah murad ngarannya? Fana lawan baqa. Wa maqamul fana'u maqamul khawas. Dan orang nang sudah kada tapandang lawan diri ketika inya beramal, itu makam orang nang khawas, makam wali-wali Allah. Wa huwa maqamul ubudiyah, yaitu makam ubudiyah ngarannya nang ridho tadi. Wa ammal arifu, sedangkan orang nang arif billah, fa huwa fi maqamil ubudah, yaitu makam ubudah. Napa ubudah? La yara lahu wujudan wala amalan. Inya kada lagi tapandang inya bisi wujud, kada lagi tapandang inya kawa ba'amal, wa dzalika li annahu qa'imun billahi lillahi la binafsihi li nafsihi wa la binafsihi lillah. Jadi inya li annahu qa'imun billah, karena inya melakukan sesuatu, melaksanakan sesuatu itu billah, dengan pertolongannya Allah, dengan taufiknya Allah, dengan hidayahnya Allah. La binafsihi, bukan atas dirinya, bukan atas keinginannya, bukan atas kekuatannya, bukan karena inya hendak takwa, hendak ini bukan, tapi karena inya dikehendaki Allah. Wala binafsihi lillah, dan bukan dengan kehendak inya,
nang ditulungi Allah, bukan, tapi inya ditulungi Allah dan inya kada bisi kehendak untuk melakukan itu. Nah kayak itu telah sebenarnya ada julun ta'liqiakan di bawah lah sudah, cuman karena waktunya kada kawa, jadi mungkin kita kena insya Allah membaca keterangan dari Syekh Zakaria Al-Ansari tentang ibadah, ubudiyah dan ubudah. Ini kena lebih rinci lagi di dalam syarah Risalah Qusairiyah yang sudah ulun nakalkan di sini, sudah ulun salinkan di sini. Insyaallah bulan depan ini kan ulun berhuruf lah, karena kebetulan insyaallah hari Rabu depan kan alimul allama yang mulia Al-Habib Umar bin Hafiz BSA lah bin Salim itu sidin insyaallah ada di Palangka. Jadi buan ulun insyaallah hari Selasa itu berangkat dari Martapura ke Palangka. Di situ namunnya minggu kena kan malam Kamis ulun hanya datang. Karena Jumat berangkat ke sini, sore Sabtu tuh pas ada acara, dan kemungkinan dari pagi, jadi kemungkinan jar ulun nih bisa menggaring sisanya nih. Lalu semalam bepadai supaya berhuruf dulu nih sementara. Jadi insya Allah bulan depan kita meneruskan lagi tentang kayak apa orang tuh ibadah makomnya, kayak apa orang nang ubudiyah makomnya, kayak apa orang nang ubudah kena makamnya. Insya Allah kita bahas kena dengan rinci. Mudah-mudahan dengan kita nih memahami dulu tentang ini, mudah-mudahan kita lalu kadada lagi bisi kebanggaan. Ketika kita dipilih Allah jadi taat, itu kan Allah yang milih kita taat, bukan karena seorang ini, enggak, seorangnya tuh hilang kena. Nah gitu tah. Supaya kita tahu diri bahwa kita tuh kada bisi apa-apa. Tetap just standar kita adalah la haula wala quwata illa billah. Nah itu telah. Jadi mungkin sampai di sini dulu untuk bulan ini, insya Allah. Untuk bulan yang akan datang kita normal seperti biasa, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, segala hajat kita baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah. Mudah-mudahan kita berkumpul Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga bighairi hisab. Ala hazinni wa bi kulli niyyati salafuna salih. La hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam khairul bariyah sya'alillah lahumul fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يعافيني ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وجل سلطانك. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا لعبادك الصالحين واستعملنا بطاعتك واجعل ألسنة ربا بذكرك ربنا زدنا علما وفهما وعقلا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masya Allah, la quwwata illa billah. Ampun maaf, minta halal minta ridha, kafaratul majlis.